Halo Sobat Easy Stock, ada saham yang menarik nih, artikelnya dari Baca Saham. Price book value-nya 0,6 kali, dividen 5%. Debt to equity-nya tapi di atas 1 ya. Masih ke zona merah, dividen yield-nya 5%. Oke, price earning ratio-nya 8 kali. Oke. Saham apa ini? NRCA. Oke, kita lihat NRCA berapa harganya. Pergerakan harganya berapa NRCA? Masih fluktuatif ya. Sempat jatuh dari 16.600. Oke, dari 336 sempat ke 296 turunnya. Ini perusahaan apa? Kalau nggak salah perusahaan terkait sama properti ini, kita lihat ya. NRCA. Lagi turun nih. Construction, building construction ya. Oke. Katanya menarik nih, murah nih. Kita lihat ya, kita lihat harganya tadi ya, udah ya. Kita akan menghitung dengan analisa fundamentalnya Benjamin Graham dengan melihat formulasi dari buku Security Analysis dan The Intelligent Investor, dua buku pegangannya Warren Buffett untuk menghitung nilai wajar saham yang listed di bursa. Dan aplikasinya sekarang secara free bisa Anda gunakan, yaitu Easy Stock. Silakan request link karena masih under maintenance di Google Play Store. Nanti kita share linknya dan Anda bisa melihat perbandingan antara nilai wajarnya NRCA tertinggi dan terendah dengan nilai atau harga pasarnya saat ini berdasarkan laporan keuangan yang up to date. Oke. Untuk memperdalam pelajaran Benjamin Graham ada dua buku e-book dalam bahasa Indonesia format e-book ya, Intelligent Investor, dan satu lagi Common Stock and Uncommon Profit, itu gurunya Warren Buffett juga. Bisa Anda peroleh di Tokopedia, Google Playbook, dan gramedia.com. Oke, kita masuk aja ke Easy Stock. Kita lihat NRCA. Laporan keuangan Q2. Ini kalau kita lihat di sini, kita terlalu cepat ya baca nih. Ini nih closing price-nya kan 296 nih. Ya, 296. Nilai wajarnya tuh nggak nyampe 211. Jadi nggak murah. Secara valuasi fundamentalnya versi Benjamin Graham sangat mahal. Karena dia tidak punya upside, malahan harganya terlalu mahal, 30% bahkan 53% lebih mahal. Dia harga pantasnya di 140 kok. Coba ya. Terlalu mahal? Enggak ada, dia nggak pernah mencapai harga 140. Terlalu mahal nih harganya. Jadi artikel itu ya berseberangan dengan kami. Kita lihat return on equity-nya rendah. Ke half year 3,7, full year kan paling cuma berapa? 8% paling tinggi. Profit marginnya nggak sampai 4%, padahal benchmarknya 10%. Debt equity-nya sudah di zona merah. Working capital-nya tidak bagus karena tidak mencapai angka 1+. Oke, jadi secara value investor saham ini tidak akan ditengok. Oke, kita jumpa lagi di lain kesempatan.